elle est à vide. Donc quand j'ouvre à fond, elle s'emballe. Mais quand elle est dans l'eau avec une hélice, elle tourne pas. Non, bah elle tourne. Quand je suis à fond dans l'eau, c'est peut-être à peu près ça. à ce rythme-là, à peu près. avec l'impact dans Mais l'eau. en ayant tout ouvert et en étant à 7 barres de pression. Hein. Ah ben, ça freine vachement l'hélice. Hein. Mais ça sert à rien de la faire tourner à toute vitesse, si j'en vois rien, moi je me prends toute la flotte dans la figure. Quand je la fais tourner. Mais c'est vrai que les gens, quand ils la voient tourner comme ça, ils se disent ouais, bon, c'est mignon, mais en fait, ça pousse. Hein. Ça se donne des cristaux, il faut aller faire. Comme ça, magnifique. Ouais.